Allah. Bor mosjitor gúngat ziba dhoraicíl ibáre yót nizai. Asóror nomásor fore manúic ókkol mosjidottún bair óiye. E fua ibáre en mara marer, en mara marer, en mara marer. Mosjidottún neille de eçé ítar baf asé. Mosjidottún neille de eçé ítar bái asé. Mosjidottún neille de eçé ítar moi asé, sasa asé, zeça asé. Mosjidottún neille de beggún musolman. E uggúa Mogor fuaye nizor kosúri ói baade beggúnor saikkat, musolman beggúnor saikkat. E aicto kelaicca musolman fuare maredde. Báiye yó surai loibolla himmot no gorer. Báiye yó surai loibolla himmot no gorer. Mou sara, mou sasa zeça egela gucti aijja faijja tamam musolmane surai loibolla himmot no gorer. Kiyá? Kafer ókkolor háibot, kafer ókkolor dhor, musolmanor kolobot engola goille, engola goille musolman. Fisor rasta zodi uggúa musolmane házar, uggúa kafere zodi 1000 musolmanore lorai ane dóile musolman duñr dibolla toiyar óibo, mukabela goribolla toiyar no. Ein zettót mazé óilo, Allahu Rabbul Alamin añí uddá onor kolobor mazé wahanor biyaram zeén asé yián dhukai diye. Wahan hoóde yián zettót añára zeén no buzí. فقال قائل يا رسول الله وما الوهن؟ Sahabaye keram ókkolor bútottún ekzon tiyai hoódde, "Ya Rosulallah, wahan hoóde yián hon ciz, añára de yián no buzír." Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "حب الدنيا وكراهية الموت." Wahan hoóde yián duniyair muhabbot, moutore endilla bari buza, ze koume duniyaire muhabbot goribo, moutore bari buzibo. E biyaram yián zar bútore aibo, manúic inottún dec eri di, tor eri di, zaga zobin eri di, aiyá goi foribo. Bái mere muhtaram buzurgo dusto, añí uddá one báfi sai, házar házar maa boin ókkol, añára hóborot óil, e maiyafuain beggúnore rep goijjé de kafere. Endilla ehón aiyér de musolman ókkolottún karguzari loile faiba. 10 zon, 15 zon Mog bagi ókkole añí uddá onor cúndor cúndor maa boin ókkolore rep gorí, zulum gorí, zena gorí. Yar fore hóbor ókkol foóñte hoibo de tolla, e maiyafuar gal bái endilla hátiyaror nol golai di, yomma de hátiyar faiyar gorí mari feledde. Bái mere muhtaram buzurgo dusto, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor zobanat Gozuwaye Bonu Kainuka hoiyóre uggúa gozuwa óil. Uggúa maiyafua, musolmanor maiyafua, sahabaye keramor maiyafua, Yuhudi ókkolor bazarot giyé de eçé, uggúa Yuhudir bodmaice cóitane maiyafuare endilla, zendilla tamiz yián asé yiánore thammanonor zoriya maiyafua biyostor ói beizzoti ówa foijjil, ítara beggúne tali maijjil. Yiánor hóbor jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame fai. Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, endilla musolman zin asé, kullu muslimin ikhwa, zedún musolman asé, ín beggún ek gat dhoilla, ek gat dhoilla. Nizor gar zodi hono zagar mazé zodi uggúa keça fuitto, bait keça fuitto, e ze ek bait keça yiánor zoriya theng óite, matá óite, hoilla óite, agagura tontona zontona bordac gorí no fari. Yá yó ze hono musolmanor maiyafuare zodi kafere beizzoti goijjé de óile, tuáñr háraga tontona zontona ówa foribo. Ó sahabaye keram ókkol, toiyar ó." En hoi bozuwaye Bonu Kainukat jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame añí uddá onor uggúa mar endilla beizzoti goijjé de yiánor bodola loibolla buli cót cót sahabaye keram ókkolore cóhid gorí, nizor fuaindore yetim goijjé, nizor bibire endilla siyar banaiye, mare fua sára, fuare endilla, endilla bafore fua sára banaiye, házar házar sahabaye keram ókkol cóhid ói giyói. Háliya kiyamotor maçot jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam fusár gorédde, "Ó Rohingya koum, musolmanir nam loi, musolmanir dhek loiyóre, tuáñra musolmanir nam loi dec sári tos sári aái zagói foijjíl. Tuáñrar cókol loi Hindur cókol loi ekku dhoilla, ekká gorí Allah no mane de yíanolla ítara tái faijjé, tuáñrattú aái zagói foijjé. Tuáñrar házar házar maa boin ókkolore hóborot fúinno, tuáñra nizor sóge deikkó, rep goijjé de, zulum goijjé de endilla. Añí uggúa sáhabaye keram ókkolor maiyare beizzoti gorónor hálore házar házar cót cót mor endilla sáhabaye keram ókkol zodi cóhid gorái fai faijjé de óile, tuáñra musolmanor juan ókkole, Rohingya juan ókkole nizor maa boinor repor bodola loibolla tuáñra honódin toiyar óila né? Añárar maa boin ókkolor bodola loibolla añárattú toiyar ówa foribó né no foribó ze? Giya, ya to awaz ke córo giyé ze? Incállah toiyar ówa foribó né no foribó? Ismail Cóhid rahmatullahi alai, dhoóñr boro muhaddis, íbaye Buhári Córifor dors de thaimot uggúa musolmane aái hoódde, "Ó Ismail Cóhid, tuáñr Buhári fora bon goró goi, tuáñr Buhári fora bon goró goi. Tuáñr musolmanor duwa maiyafuare Hindustanor Sike zulum gorédde, rep gorédde, ítarare súrai loi goi, tuáñr Buhári fora bon goró goi." Ismail Cóhidi rahmatullahi alai e awaz íbare fai, Buhári Córifor dorosore bon gorí, e musolmanor maiyafuare súrai loibolla nizor cágirdore loi, endilla lorair fucák fidi, endilla jihad goríbar lagil. Etolla ekkán wakiya baittá mikká yián hoiyóre añí céc gorí diyum. Asolor mazé borborir kéla fisé, añár hotár mazé onora zodi ekká gaáli goillé yó, yar fore onorare moloi Ayaz sábe sáf goríyore buzái dibo. Acá gorí de onora lorasora no gorí bicí diyanor sáte fúniba. Tóile ekkán wakiya yián hoiyóre añí céc gorí diyum. Hozorot Saad rodiyallahu anhu uggwá sahabi. Ibá bout bosór ói giyói, 20-40 bosór, 50 bosór ói giyói. Bout, bout uwádde bou no far. Ibá óilde Hábecí koum, hala koum. Uñth uñth der bissá asé. Nak tak mani dulaiya, dat tat uggwá ek dhoilla ek dhoilla. Sul tul hoñrenga, beci nafosón. Honikka bou no der. En thaimor mazé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Saad, añí tuáñlla uggwá bou saiyí, tuñí zaiyóre hoógoi. Ó falana zagar uggwá zimmadar, eriyar lidar, sordar ziba niki Amr bin Wahab asé, ibattú uggwá maiya asé, ibar maiya ziba asé, iba tuáñre dito hoiyó buli hoiyó." Hozorot Saad rodiyallahu anhu hoódde, "Ya Rosulallah, hóra mone zino dedde añáre, foran zargói, aijja 10-12 bosór, 8 bosór loti ór, uone ya 22,000 hók dahái dór, uone beggún mockari gorér, gorér, uone gorér de né." Hóde, "Za, tui za." Hozorot Saad rodiyallahu anhu Amr bin Wahab rodiyallahu anhur górot zai hoódde, "Añáre ahiri zomanar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame de feçáiye de, tuáñr maiya ziba asé iba añáre biya dibolla hoilo." Añára uggwá hoi duwa, honó uggwá maincé zodi bou saité aiyé de óile, ze fua uwá aiccé ibá añáttu no hárer, tuáñre hoór dhoilla gorí añára juab di. Hóde aijjó boc no fura. Yar dhoilla juab. Hóde tuáñr uggwá ki? Hóde maistor. Hóde añáttu nanar ucciye moloi dibo buli mainné. Yar dhoilla juab. Tóile bout dhoilla ki asé? Juab asé. Yá Amr bin Wahabe Saadore juab di. Saad rodiyallahu anhu hoódde, añí hoódde, Huzur sallallahu alaihi wasallamore hoilóm, añáre óile de feçáilo de. E hotá iín zer faye gólir okultú, berar okultú fúne. Hozorot Saad rodiyallahu anhu górottún baire zettót aái zargói, ziyé aiyóre hoódde, "Ó bazi, manúic uggwá aiccé de ibá tuáñre ki hoilo de?" Hóde, "Toré bóle ítar loi biya dito." Hóde, "Hone hoiyé de?" "Huzur sallallahu alaihi wasallam hoiyé de bóle." Ó bazi, hela pe pomi bor kase ra gozid, که هرگز به منزل نخواهد رسید. Allar nobir hókumor zodi uldha goijjó de óile, ó bazi, zibon bór ruza dóri, zibon bór tahajjudoর nomaz fori, jonnotor kúcbu dolot no faiba. Ó bazi, manúic íba hala óile ók, íbar uñth der bissa óile ók, íbar nak zodi lamba óiye 1 fut óile ók, íbar sul zin asín hoçainga óile ók, ó bazi, añí razi así, tuñí íbare dhako, añár loi añí íbare neká goríbolla toiyar así. En hoi bafe abbar íbare dhaki ainné, ó diyum. En hoi zaiyóre huzur sallallahu alaihi wasallamore hoiyé goi. Hóde dibo bole. Hóde tottún mohorana dibálla kessú asé né? Hóde ya Rosulullah, añí findí de longi ón bade ar kessú nai. Añí findí de longi ón bade kessú nai. Huzur sallallahu alaihi wasallame Hozorot Usman Goni, Abdur Rahman bin Auf, Hozorot Ali tarare hoiyé de íbare kessú endilla biyar ki soru saman fas gora zin asín kini fare fán, bouwor mohorana di fare fán bebosta gori de. Íbare ín di, tiañ foicá ín loiyóre basi de dinne bec gori di. E thaimot jongo Uhudor maze, jongo Uhudottún abas aiyér de, "An-nafir, an-nafir, an-nafir." E Saad rodiyallahu anhu, aijja eto bosór foijjonto bou no fadde, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame sufaris gori, uggwá sordar zimmadaror bizzar fua nekalla thík gori di, nizottún mohoronar tiañ foicá nai de ín bebosta gori di, bazarot de feçailo. Zettót maze Uhudor moidanot sahabaye keram ókkolor endilla jihador maze bair óibolla awaz funilo, sahabaye keram ókkol cekest háiye de zettót awaz funilo, Hozorot Saad rodiyallahu anhu nizor bibir fas hára no gori, larair fucak kini, endilla larair tir kini, endilla larair dhal zin asé, tittur maille base de endilla dhal kini ore, Uhudor moidanot zai en bafe larai goillo, en bafe larai goillo, házar házar kafer ókkolore endilla duniyaittún furai di, lasot maze nize duniyaittún cóhid ói giló goi. Huzur sallallahu alaihi wasallam Hozorot Saad rodiyallahu anhure dofon dibálla zadde thaimot, janaza foitto zadde thaimot, Huzur sallallahu alaihi wasallam bujjolor uore thep di di, bujjolor uore thep di di añçer. Yar fore koborot donor fore jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Hozorot Saad rodiyallahu anhur uzu sai háñce, abbar háñde. Yar fore abbar ikkattún muk firai felilo. Sahabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, aijja onottún hokkán ham anuka anuka taajjub dekilam. Ekkán óilde one Saad rodiyallahu anhur janazat zaibar cómot théngor guñça fatare no buwa garai endilla bujjolor uore thep di di kañdila. Ó mor sahabaye keram ókkol, e Saad rodiyallahu anhuye aijja eto bosór foijjonto bou no fadde, duniyar bibi ókkolore kurbani di, e jongor moidanot aiyóre Allar rastar maze cóhid ói giyói. Asmanottún edún firista íbar janazar maze Allaye de feçaiye de, añí nobiye guñça kuñc buwa garaibálla, theng buwa garaibálla zaga no faidde." Yar fore, "Ya Rosulallah, one Saad rodiyallahu anhure dekíyore hañdila, abbar hañcila ká?" Hóde, "Añí hañdi de kiyólla hoi faro né? E Saad toiye duniyar maze titamir, duniyar titamir ebbe no buzilo. Bout bosór foijjonto uggwá cádi goitto sailo de, cádi gori no faillo. Yar fore hañcir de kiyólla hoi faro né? Jonnotor hur ókkol aiyóre haragari goredde, Saadore añí loiyum de, ubaye hoódde añí loiyum de, ubaye hoódde añí loiyum de. E harahari goredde ín dekí añí kúciye hañcir de." Ya Rosulallah, one Saad rodiyallahu anhur ikkattú abbar muk ká firai fello? Hóde, "Muk firai felli de, jonnotor hur ókkole harahari goredde re, jonnotor boiyar ókkol, hawa ókkol baad de, e zan jonnotor hulor endilla góñtor hañsar maze boiyar bazi góñtor mikká uiththé de, thengottú dahá giyé de, ar zonor bibir thengottú ken añí saiyum hoiyóre háiya gorí añí mukore firai felli de." Tóile jihador ekka ekka fozilot na beca beci fozilot ze? Tóile Añí gunagaror zettarán hoilám, yíanor mul óilde, yar agor ekkán gótonare mesal banai, añára koum ókkolóttun, musolman ókkolóttun, Rohingya ókkolóttun dóssara, tóssara, añár maa baf, añár bibi baiccá, añáre no goillé añár faijja, añárar musolmanore zorgorai diye mari félle, haçi félle. Gendilla Foyazi farar soror mazé mas no bácibo, biyaramor ottór mazé baça masor biyaram ailé de engorí no báce. Engorí biyaram ókkol bácce de. Inor bodola añí edde onottú lowa foribó né no foribó ze? Sáhabaye endilla Boni Israile jihadore torok goronor zoriya nizor woton hári hárai giyói. Abbar jihadore dóronor zoriya nizor woton nizor átot aiccé. Añí edde one zodi e jihadore cúri di de tolla añí edde onottú dec giyói, añárar tola giyé goi. Zodi decólla azzu lage de óile añárattú arekbar ki gora foribó ze? Ebbe decólla azzu no goillám, háliya kiyamotor maçor mazé zodi aiyóre hoódde óile Allaye, nobiye hoódde, ó ahiri zomanar nobi, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot hoiyóre tuáñra hoilá, añí nobir torika mozin tuáñra ken no soilla? Añí nobi uggúa maiyafuar bodola loibolla hozon cóhid goijjí? Tuáñra edún edún maa boin ókkol hóbor hoi hoi, hóbor hoi hoi re galor moza maijjé de, endilla dece dece kafer mucrik ókkole hoóde, Arkanor musolmanor 100 maiyafuaindóre ek goijjé hoiyóre thatta gorédde, e thatta inore furiyóre tuáñra keéngorí tái failla? En hoi zodi hoódde óile añára juab dibar honó bebosta táibo né ze? Allah taala more ar onoráre za hoiyí mozin amol gorí duniyaittú zaibolla toufik ata formó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وما علينا إلا البلاغ.